نحن في المعهد الحكم في هذا المعهد كثير من الطلبة كثير منهم تحفظون القرآن، لكن في نفس الوقت يعني قليل منهم في هذا المعهد من الأساتذة الذين يعلمون كيف نفهم على التفسير. يعني من المفروض التحفيظ والتفسير شيء واحد، لكن الآن الأحوال يكون التحفيظ يمشي متقدم على التفسير. يعني النصيحتكم مولانا كيف نحن يعني نحفظ القرآن ونفهم التفسير ونحفظ على القرآن جيدا. نعم، حفظ القرآن أمر طيب، ويطلب من الأساتذة أن يخصصوا لكم درس في التفسير لكي تفهمون. هذا مطلب. المطلب الآخر الذي تحفظ القرآن يجب عليها أن تفهمه، أن تفهم ما هو الشيء الذي حفظته هذا، وطريق الفهم هو التفسير كما ذكرت، لكي يحصل التدبر، لكي يحصل الخشوع والخوف من الله سبحانه وتعالى، ولكي تفهم القرآن وتفهم معانيه. فالطريقة إلى ذلك أن يكون هناك درس للتفسير، وأن يكون هناك كتب تفاسير مطبوعة ومترجمة إلى اللغة الإندونيسية وإلى اللغة الإنجليزية وإلى لغات كثيرة، فتحاول أن تقرأ بالتفاسير الموجودة، تدخل تشتري من التفاسير وتقرأ وتقرأ وتقرأ. وهذا إذا كانت تريد الطريقة المختصرة. أما إذا تريد الطريقة الطويلة عليها أن تفهم اللغة العربية. إذا فهمت اللغة العربية خلاص تفسير مفهوم، ستقرأ التفسير باللغة العربية مباشرة. طريق المختصر درس في التفسير وتقرأ كتب التفاسير التي باللغة الإندونيسية. طريق الطويلة أن تتعلم اللغة العربية حتى تقرأ التفسير وتفهمه مباشرة. يعني هم ربما يعني يسأل عن ناحية ثانية. الحفظ نحن من خلفية لم نتكلم باللغة العربية، لكن نحن نحفظ القرآن شيء صعب. في نفس الوقت نحن مطلوب على أن نفهم على القرآن، يعني صعبين. يعني ماذا المنهج الصحيح للطلبة لتسهيل على هذا الناحيتين الحفظ والتفسير؟ الحفظ والتفسير ما يمكن يحصل في وقت واحد. أولا الحفظ، ثم إذا حصل الحفظ يبدأ الإنسان، إذا هي حفظت القرآن، هذا القرآن ما هو تحفظه للمعهد، تحفظه لحياتها كلها، منهج حياة عليها بمدارسته. أقل شيء في كل 6 أيام في كل أسبوع تختم ختمة، فعليها أن تقرأ في كتب التفسير. ما في طريق غير هذا الكلام، تقرأ في كتب التفسير وتسأل الأساتذة، لأنه هناك علوم القرآن وهناك علوم التفسير. علوم القرآن من ضمنها الناسخ والمنسوخ وحفظ القرآن وعلم التجويد، هذه علوم لوحدها. علوم القرآن الإمام السيوطي له كتاب اسمه علوم القرآن، 4 مجلدات اسمه علوم القرآن. ثم يأتي علم آخر اسمه تفسير القرآن، وتفسير القرآن هذا علم له أصول، له مصطلحات، وله كتب. من أحسن التفاسير الدر المنثور للإمام السيوطي، وتفسير ابن كثير، تفسير الجلالين، وتفسير الإمام القرطبي الجامع في أحكام القرآن 10 مجلدات. وبالناحية التفسير باللغة العربية من أحسنها الكشاف للزمخشري. فهذا يعني بحر لا ساحل له، ستعيش حياتها كلها وهي في هذا الجانب. Baik, jadi pertanyaan berikutnya adalah bagaimana kita santri-santri di Pondok Pesantren Al-Hikam ini, kita sebagai penghafal Al-Quran yang putri khususnya, kita penghafal Al-Quran, tapi tentunya hanya menghafalkan Al-Quran saja tidak cukup, tapi kita dituntut untuk bagaimana kita juga bisa memahami isi kandungan Al-Quran, dalam hal ini yaitu mempelajari tafsirnya. Yang ditanyakan adalah bagaimana metode terbaik kaitannya buat santri yang menghafalkan Al-Quran tapi juga ingin mengetahui tafsirannya. Jadi ada 2. Yang pertama adalah menghafalkan dan mengetahui tafsirannya. Ketika tafsir itu adalah mempelajari isi kandungan Al-Quran, maka kaidah yang beliau tawarkan yaitu teman-teman harus konsentrasi terhadap hafalannya dulu. Dalam artian porsi waktu yang dikhususkan untuk menghafal Al-Quran harus lebih banyak daripada porsi untuk mempelajari tafsirannya. Mabda' yang pertama, dasar yang pertama.
Setelah nanti dia hafal, maka otomatis Al-Quran sudah ada di pikiran, di hatinya, dan di dadanya. Kemudian setelah itu baru kita mempelajari tafsirannya, yaitu atau ilmu syariah yang kaitannya dengan tafsir Al-Quran. Kita tahu ada ulumul Quran, kita tahu juga ada tafsir Al-Quran. Ulumul Quran ada kitab Al-Burhan, ada Malahilul Irfan, ada kitab Al-Itqan. Kemudian dalam tafsirannya kita tahu tafsir Al-Kasyaf, Qurtubi, kemudian Mafatihul Ghaib, Ar-Razi, kemudian tafsir Alusi. Semua kitab tafsir-tafsir, semua kitab ulumul Quran bagi orang yang ingin mempelajari tafsir Al-Quran labudda minha, wajib baginya harus membaca kitab-kitab babon yang seperti yang telah saya sampaikan tadi. Orang kalau ingin mempelajari tafsir tanpa membaca buku-buku tafsir atau buku ulumul Quran, karena maka tidak akan pernah bisa mengetahui isi kandungan Al-Quran. Bagaimana caranya? Beliau menawarkan kalau memang berat ketika langsung kita mempelajari kitab-kitab tafsir yang besar-besar, maka kita minta bantuan dengan tafsir atau buku-buku tafsir yang mungkin kalau ada itu ditulis dengan menggunakan bahasa Indonesia. Pelajari dulu yang bahasa Indonesia, yang intinya beliau, saya ulang kembali, yaitu menghafal dengan baik. Kemudian orang yang mau mempelajari tafsir tidak akan pernah terlepas dari buku-buku tafsir dan buku ulumul Quran. Dan jangan lupa bagi para penghafal Al-Quran, setiap minggunya deres juga harus aktif, menghatamkan Al-Quran juga harus aktif, karena itu akan membantu kita untuk mempermudah kaitannya dengan memahami tafsir Al-Quran. مما يعين على حفظ القرآن وقوة الحفظ ويجعل الحفظ قوي أن يكون على الطالب والطالبة أن يكون الحفظ في مصحف واحد. المصحف هو لا يتغير، نفس اللون، نفس الصفحات، يكون مثلا مصحف واحد يحفظ به القرآن. لا، ما هو اليوم يحفظ آيات في مصحف وبكرة في مصحف آخر وبعد غد في مصحف آخر، فهذا يشتت الحفظ ويجعل الإنسان لا يستطيع أن يحفظ صحيحا. وأيضا من الأشياء اللي تعين على قوة الحفظ أن يكتب الإنسان، يكتب القرآن الذي يحفظه، تكتب الآية التي تحفظها تكتبها، يشتري دفتر خاص ويكتب فيه الآيات ثم يتحفظ ويكتبها، وكل ما حفظ يكتبها، فهذا يثبت الحفظ غالبا. Beliau juga memberikan cara atau memberikan metode bagaimana cara teman-teman khususnya santri putri dalam menghafalkan Al-Quran dengan baik dan cepat. Yang pertama adalah diusahakan setiap menghafalkan Al-Quran dengan menggunakan mushaf wahid. Jadi menggunakan satu Al-Quran saja. Harus ada Quran khusus yang untuk menghafalkan. Jangan sampai Al-Qurannya berbeda-beda. Menghafalkan 5 ayat pada surat Al-Baqarah dengan mushaf satu, nanti meneruskan ayat berikutnya dengan mushaf atau Quran yang berbeda. Karena letak setiap ayat, warna setiap ayat itu akan berpengaruh besar dalam hafalan kita. Jadi intinya hafalkan Al-Quran dengan menggunakan mushaf wahid, dengan mushaf satu saja, karena itu akan membantu menguatkan hafalan kita. Yang kedua, diusahakan setiap apa yang telah kita hafal, 1 ayat, 2 ayat, atau 1 surat, 2 surat, kita usahakan untuk menulis. Jadi kita tulis, siapkan buku notebook yang masih kosong, yang tebal, kemudian apa yang sudah dihafalkan itu ditulis. Nanti setiap ditulis, nanti kita cek, kita perbandingkan, komparasikan dengan Al-Quran yang asli. Tulisannya benar enggak, ayatnya benar atau enggak, kalimatnya. Itu adalah cara yang menurut beliau yang tepat untuk menguatkan hafalan kita. Jadi dengan menggunakan mushaf satu dan kemudian diusahakan untuk ditulis. Jadi bukan hanya didrestok tapi diusahakan untuk ditulis. وأحسن وقت لحفظ القرآن بعد صلاة الصبح إلى وقت الإشراق. هذا أحسن وقت يكون فيه القلب صافي والذهن صافي ولا يوجد عند الإنسان أي أفكار ولا أخبار. Waktu terbaik untuk menghafalkan Al-Quran itu adalah waktu min ba'di sholatis subh, waktu pagi sampai waktu syuruk. Ada waktu tulu'ul fajr atau syuruk. Min tulu'il fajr ila syuruqis syams. Min tulu'il fajri ila tulu'is syams. Jadi waktu subuh sampai subuh habis itu waktu yang terbaik untuk menghafalkan Al-Quran. Karena waktu itu otak kita masih akan bersih, pemikiran kita juga masih akan bersih, belum ada sesuatu yang akan mengganggu pikiran kita.